Марша хилда, Делера массаьрга. Марша догӀийла. Делера салам, марша гӀойла. Тахана вайна 23-гӀа июнь 2026-гӀа шо ду, вайн 11 сахьт 1 минот. И ду-кх вай Брюссель хенара цаьрла вайн, 20 сахьт 1 минот Джохар-гӀалара хенара цаьрла вайн. Ша вайга марша вогӀийла шу, вежарий, йижарий. Тахана вай 235-гӀа стрим ю на платформе открытого диалога информационно-аналитического центра Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия. Тахана йолу стрим нохчийн маттахь, жоп, хаттар хила гӀазкхийн маттахь хир ю. Вайца Ӏаяд Идигов ву, окху вай стримана даиман хуьлуш волу ведущий, и ду-кх вай. И Нохчийчохь волчу вуй, Руснехь волчу вуй, шайн кхерам шайна болу агӀо, и хӀума лардийлаш, вежарий, йижарий, дукха нах чубуьхкуш бу шуна, лайкаш йиттиний, яьржиний бохуш. Вай дӀадийцучунах мела ца теша наха, кегий наха, Ӏехабой гӀазкхийн агентурано. Лайкаш йиттайта, юха шаьш сдавать бо шуна и нах. Цундела ларлахьара шу, шаьш шайн дагардерг ца хоуьйтуш. Иштта и аьлла, суна волуш яц, тӀаккха Ӏаядига ас дош дало, Ӏаяд. Хьоьга дош дӀакховдо ас. Ассаламу Ӏалайкум, хьоме махкой, вежарий, йижарий. Арахь болчаьрга, чуьрчаьрга, массаьрга ду салам. Вай тахана дӀахьош ю передача, долуш долу хьал дуьнен тӀе муха ду хӀун ду олуш. ТӀаккха хьагучу агӀора, мела цхьана агӀор дезагӀерташ, вукху агӀор дезагӀерташ лаьтташ ду хӀара хьал. Польша, Украина гуттар довне боьлла ваьш, и ца боххалла, цу тӀехь до реза боцуш бу. Алло, акхара милаш боцуш, Америке, цига Иране цара латтош дара, хӀинца чӀогӀа церна Ӏедална, цига нахана реза боцуш, иштта положение цига ю лаьтташ. ТӀаккха Европе лаьтташ долу хӀума кхин башера ваьлла хийцаделла хӀума дац. Цхьа кийчамаш беш санна, хьал ду арахь лаьтташ дара, кийчамаш беш санна. Кхузахь, хьалха аьлла, тахана дуьйцуш дара иза, кхузахь цхьа дронаш еш ю Украине, Украина ша хуьлу заводехь. Цигахь коктейль Молотов чу тоьхна, иштта тоьхна, мила бу аьлла дуьйцуш деш бу. Вай лахарчу бац цхьа Ӏаш, вайна тӀехь бевлла бац хӀара, цхьаболчара делла нохчий бу, дӀа ма дерзадой нагда. А и хӀума лелош болуш милаш бу, хӀун ду цунах гӀуллуш дара аьлча, оцунна вай ваьш сагатдан дезаш хӀумаш ду уьш, арахь, чохь, массанхьа. Вай сагатдича, вай вокхунна сагатдан оха дуьнен цхьа а стаг вац. Нагахь санна вай оцунна тӀаьхьа девлла, долуш долу вайн хьал девзина, мича даха деза, хӀун дан деза аьлла, вайна тӀекхаьчна долу хӀума цунах, долчу агӀор цунна мах бан вайна хууш ца хилча, тӀаккха а вай галдовла мегаш ду аьлла, иштта хьал ду лаьтташ дара. ТӀаккха хӀинца окху Польшина я оцу Украина юкъера хьал чӀогӀа хӀинца кхана Ӏийча, конференци ю цига хила езаш Польшехь. Цунах церан президент, окхара президент, церан хьалха хьахийнехь, и дуьйцу ас тахана, и дуьйцуш чу волу ду иза. Царна юкъе гуттар цатам хилла къамел хилла, хӀокхарна хьалха елла йолу орденаш, Волынская трагедия олуш цхьа хӀума церан, церан чӀогӀа дог долуш хӀума а даза, уже 40 шо дӀадаьлла, и хӀума хилла хӀета иза хьехдеш, цу хӀуманна тӀехь цхьана агӀор цхьаболчеран шайн мах ло цара украинцашна гӀуллакхана, вукхара полякаш, кхечара мах ло. Цу гӀуллакхана тӀехь иштта дов даьлла боху лууш, тӀаккха дов даьллехь, ца даьллехь, ваьш бехкаш ца боху. И гӀуллакх дита вай, иза диттича бакъ дара аьлла. Иза олуш бац цхьана агӀор. Вукху агӀора цара хьадийцинарг хӀун ду аьлча, оцу Польшехь долу Ӏедал дуй, президенты, цигара премьер-министр, иштта къуьйсуш бу, цара лелош ду аьлла. Иза ду дуьйцуш. ХӀун ду цунах, хӀун ду аьлча цхьаболчара, и президент или цигара вара дӀаваккха, цигара вара дӀабаккха царна дуьхьал. айдина хӀума аьлла дуьйцуш бу. ТӀаккха хьала Америка Ӏаш болу Трамп, уьш а бу, шайн агӀора, шайн Ӏедална, шайн гӀуллакхна чӀогӀа сагаттам болуш лаьтташ иза а ду. ТӀаккха иштта хӀума ду оха дуьнен лаьтташ дара, кхара хьийзош дара, хӀун ду, мича гӀерташ бу аьлча, и дуьйцуш лаьтташехь, чу етташ бомбаш, ракеташ ю, хӀокхара дӀаетташ ю украинцаш, гӀазкхаша дӀаетта Воронеже, кхечанхьа, дукха гӀалашка, Москва, юха чу етташ ю хӀокхара. Церан оборудование, военное оборудование чӀагӀ яла, ракеташ кхин чӀогӀа ю аьлла, иза а дуьйцуш ду. ТӀаккха цунах, хӀинца шайна зулам хилла ду аьлла, цунах хир дара хӀун ду аьлла, чӀогӀа сагаттехь, гойтуш кхуза гӀазкхий бу, цара латтош дара. Шаьш юха чу а тухург ю, кхин дойтур дац, и санна хӀума ца деза аьлла. ГӀазкхий гуьттара арахь чохь реза боцуша, просто дӀасабоьлху нахе хӀитташа, иза реза боцуш хӀокхарна, иштта хьал лаьтташ ду, кхунах хӀун хир ду, мича дерзар ду аьлла. Иштта дийна лаьтташ ду хӀума, мича гӀур ду, хӀун дер ду ца хууша, адам ду масса агӀор. ТӀом сецча, хӀун хир дарахь цунах аьлла, хӀинца юкъе валла, цара гучудаьккхина цхьа хӀума а ду. И дерриг и лелош бара, и дона кхин лелош бара. Иштта Трампа цара деш ду аса аьлла. Цара хӀун доху аса аьлча, иштта муха, оцу хӀуманна тӀехь Зеленский дӀа а ваккхийтина, дӀа а ваьккхина, цунна метта кхин вар а оттадина, я Зеленскийга церан долу, и цара дӀалаьцна волу доза дуй, да, Днепровский, Днепропетровский, кхин яра важа цара дӀадехаш долу дакъа, иза дӀа а делла, и тӀом сацор безар бара цуьнан. Оцу Зеленский аьлла ду. А вуьйш бо, шаьш цхьа грамм территори дӀалур яц, чӀагӀлуш шайн герз алсам доккхуш шай, герз чӀогӀа чу етташ йолу дронаш, кхин яра хӀума массо а дикахь ю аьлла, дуьнен тӀехь белгалъяьккхина лаьтташ иштта ду. Цу гӀуллакхехь, цу юкъахь вай цигара тӀемалой а бу цигахь, и гӀуб Ӏамадеш, цу тӀаьхьа гӀерташ цигара бахана болу добровольцаш, и болх беш бу. Иша оцу хӀуманна тӀехь терго ечух тера бу. Иштта и хӀума дуккха, Аслан, хӀинца хьагуш дара кху арахь чохь, иштта доцца дитча. Хаттарш кхидара хӀо, цунна жоп лур ду вайша мо гӀазкхийн маттахь цхьа ши дош олу ас. Дорогие друзья, братья и сёстры, ситуация такая, как мы видели с вами вчера, позавчера, ну, новости идут, идут из Америки, идут и Ближнего Востока, Иран. Ситуация не стабилизируется, какое-то напряжение вот там стоит, напряжение, что будет и как. Но, с другой стороны, Украина и Россия взаимно ударами обмениваются. Украина бьёт по промышленным местам, нефтеперерабатывающим заводам, по тем местам, где для России есть основания, значит, больше и больше создать своё вооружение против этого. А русские, Кремль бьёт по жилым домам, бьёт по населению Украины. И вот это кощунственное отношение мы видим. Вот такая ситуация. Ну, то, что происходит в Америке, тоже мы поговорим. Если есть вопросы, давайте вопросы. Вот мы с Асланом здесь будем обсуждать и говорить. Баркалла. Баркалла, Дела реза хуьлда. Друзья, напоминаю вам, у нас стрим сегодня на чеченском и русском языках. Соответственно, если задаёте вопросы на русском языке, Аят ответит на ваши вопросы на русском, соответственно. Стрим у нас идёт на YouTube-канале Реалити и на канале в TikTok. Задавайте вопросы, пишите комментарии, если для вас это безопасно. Будьте осторожны. Аят, ажа хӀинца окху дийношкахьа, селхан сомара ю вайшиммо, дӀадаханчу субботехь ю вайшиммо стрим, Россиян чутоьхна, Москван чутоьхна чӀогӀа, Москва йогуш сийна цӀе латийна, тӀаккха гӀаьскхий чӀогӀа Ӏадина кхийрина бу, Путино ша сийна цӀе латийр ю бохуш лаьтташехьа, тахана селхан Воронеже тоьхна, цу чохь беллой и бомбанаш, яккхий ракеташ еш, Искандери, и бомбанаш еш болу, и ракеташ еш йолу заводе. Юха нах байина, цу чуьра беллой и преступникаш бу уьш. ТӀаккха Россино дуьхьала иштта и царна дронехь тера ракета тохар бен кхин хӀума ца до. Ва нах, кхин ницкъ бац гӀаскхашкахь Ӏаят. Кхин дан хӀума дац церан, яра церан ша йолу понт а, ша йолу шаьш къеда дийр ду бахара. Да, цунах дара вайна хьагуш дара, хӀунда аьлча, ницкъ болчух тера бу церан, ну, церан болуш болу ницкъ атомное оружие, цунца кхерам туьйсуш бу, важа болу ницкъ, церан мел йолу массо а оборудование, танкаш, самолёташ, церан мел долу хӀума, ракеташ, уьш хьалха заманахь дина ду уьш, тахана передовой класс ю аьллаш, оха европейский, кхечу агӀор деш долу уровень ю, цунна йолчух тера яц церан, но амма кхузахь Украина гена а йоьссина, массара а бӀе чу етташ, нах чу хьехкаш, боккхуш бу уьш, церан рицкъ дац аьлча, юха, иза важай дуьйцуш боккхуш бу уьш цигахь. Кхерам алсам даьлла, Путин лечкъа къайлахь ву, бункер чу Ӏаш ву аьлла. Иза дуьйцу хӀокхара. Бункер валахь, мича валахь, цӀа латташ лаьтташ долу хьол оцу Путин иза юхаворгву аьлла, кхерса сатийсинарш балахь, иза юхаворгволуш вац, юха ца ваьккхича, иштта хьал ду. Юхавала ма-уьттинехь, цунна цхьа бахьана беза. Бахьана хӀун ду аьлча, хӀинца цара дуьйцуш дара хьада, и цигахь йолу и территори тхуна схьало, иза узаконить е, а узаконить ма йинехь кхузара украинцы волу президент, кхидара дерриг Ӏедал, охьа бехк хир бу вукхара, хӀинца иза хьа ца яьккхича, шайн бехк бу, шайн воккхур дац аьлла ду. А вайна цунах хуьлуш болу пайда хӀун бу хӀокхара дуьйцучух? Вайна цунах хуьлуш болу пайда гӀаскхаша эша а эшна, шаьш лелош долу хӀума харц дуй, дуьнен тӀехь леш низамца и гӀуллакх дуй, и дӀанийсдеш ца хӀуттуш, вайн гӀуллакх оцу хӀуманна тӀехь мелла а алсам болх бан безаш, алсам къахьегаш, цу тӀе догӀу и хӀума. Иза иштта лоцуш, церан долуш долу герз а, кхидара цара хьа чу а тоьхна, я шайн алсам арми чу а яьккхина, цаьрца хьа юхабохур ма бара и шайн тӀаьхьарчу хенахь. Хьагуш дара, хӀун ду аьлча, наоборот, церан чу даьхна, чу деана долу эскар дуй, украинцы юхадетташ, юхатухуш, цаьрга территори хьайоккхуш, иштта лаьтташ ду хьал аьлла, дуьйцуш ду масса а агӀор. ШолгӀа даже цига йистехь царна граница деш, Беларуси, цигара церан президент ву аьлла волу и Лукашенкина дуьхьал лелош дара цигахь, и хӀун яхьа дитара, рестратоваться радио хьайитта а йина, бомбаш, снарядаш мича етта деза аьлла, дӀагойтуш Ӏаш ву, цхьа кӀира ло ас хьуна аьлла. Иштта и къамел дина оха Зеленскис. И кхин дойтур дац шаьш, аша цхьа кӀира ду хьуна, дӀаяха ца йогӀу, оха цӀаш дӀайогӀу хьуна. Цига иштта и положение ю лаьтташ, оцу Польшехь, Украина юкъехь иштта хьал ду. А Польша, Украина юкъа лаьтташ долу хьал вообще, иза массарна а вайн новкъа долуш ду иза, эггара и цӀом айбелла лаьтташ, и гӀазкхий эшо безачу хенахь, массо а барт хила безачу хенахь, цу юкъе цхьа питана тесна, гӀазкхаша дина аьлла хеташ бу цхьаболуш. Иза хила а мега, цхьана агӀор, шолгӀа агӀора, кхеран кхетам ца хилара, сонтал сов яларе я цхьа Ӏовдал хӀума леладаре ма хуьлий массанхьа, тӀом балехь, хӀун а далахь цхьа харцдар деш. Шаьш шайна юкъера, иштта юкъера арадаьккхина хӀума доцуш, девзачу хьалха хилла долу хӀума дуй, цунах елла йолу орденаш, значит, Волынская там трагедия аьлла, шина агӀор летта цу хенахь нах, цу агӀор, кху агӀор байина, шу харц дара цу хенахь аьлла, хӀара шу ду харц аьлла. И хӀума айда лаьтташ бу уьш. ТӀаккха президентан елла йолу и орден, и юха хьаяьккхина хӀокхара, хьало тхуна, хьуна яларо отказ до хьо. Иштта хилий хӀума санна, по большому счёту, алсам ду, оьшуш долу хӀума ду, иза дисдина, и ловзар санна цу тӀе догӀуш, ойла яц, йитча цу гӀуллакхах лелош дара, хӀун ду аьлла. ТӀаккха вай, ваша, вайшна оццул чӀогӀа развитый дерриг дуьнен тӀехь политикей, техникей, наукей, кхеран там дроны, массо а хӀума до кхеран. ТӀаккха и Ӏовдалмаш бен до кхара цхьана агӀор. А вай ваша юкъе, вайна юкъе муха ца Ӏовдар, ца кхеташ дара, вай оцу хӀуманца кхеран наукаца, техникаца кхуьйкъехьа, вай леладеш, вай дог, сий лардан гӀерташ ду вай, вай мотт, кхидер, вождар, массо а долчу агӀор вай хӀаллак ца дайта гӀерташ. Ара шайна юкъе къийсалуш хьалха ду хӀумаш хьалаийдеш лата гӀерташ, шайн бала гӀерташ боху бу. И шайна тӀе вогӀуш волу мостагӀа ву, и Кремль иза. Цунна аьтто бан гӀерташ хӀума ду, иза кхара дуьйцуш долу хӀуманаш. Иштта хӀуманаш ду-кх тӀаккха, гӀазкхий хӀинца чутоха хӀума а йоцуш биссинчу хенахь, и питам юха чӀогӀа хьалаайдина юкъаметтиг царна йохо гӀерташ, церан аьтто баккха гӀерташ хӀума ду, оха латтош ду. Иштта хӀума ду-кх. Аят, Россино хӀинца атомное оружие юьйцу даиман тухур ю бохуш, хӀинца тӀаьхьарчу дийнашкахь а, хӀинца тӀаьхьара кӀирнашкахь а буьйлабелла, оха къаьхьа де, хӀинца эскалация хир ю, хӀинца оха атомный бомба тухур ю, хӀинца оха къаьхьа де дийр ду бохуш. ТохӀам тоха йолуш ю цаьргахь. И тоьттуш шайна юхатухур ю я хаьа, тӀаккха вайна ма-гарра Путино, ФСБ-но хьалха тоьттуш берш, и арми, простой нах бу цигахь хьалха тоьттуш шайна хьалхара тӀемаш бойтуш, болуьйтуш, тӀаьххьара шерашкахь а, цул хьалха а. ТӀаккха тоха баьхьар буй уьш, Аят? Шайна охьагахь ма юй царна, тоха кхарна хьан ма тоьхна, юхатухург хилча. ТӀаккха цхьа хаттар ду сан. Украинан гӀазкхаша тухахь, тӀаккха Европано, Американо тухур юй хӀинццалц, иштта оццул бен гӀо ца деш волу Украинан, Европано, Западно шайна ца тухуш, Украинан тухахь, юхатухур юй, хӀун аьлла хета? Ну, цара и тоьхча, масала, ас ма-аллара, цхьа Ӏовдар дан, леладан ца ма ца Ӏай, тӀом балехь, хӀун далехь. Хьалха цхьа шо хьалха дара-кх, цигара арми болу тӀемалой буй, арми яра я разведка, вӀашагӀ латале, Украина лацале, цхьа метта лакъовза а къуьйсун, вӀашагӀ герз детташ. Цхьа детташ цара ду, я цхьа оцунах, на какую-то дачу къуьйсуш, Ӏовдар. Исан долу ма лелабе, дийна болу нах цхьацца, царна цхьацца дала ма долий, и дара вара дара. Иштта хӀума хила мега ала гӀерта со. Цундела ларлуш хила ма веза, масса а агӀор ларлуш хила беза, цара хӀун а дойхьа аьлла, аьрша хьовсуш ма буй цара, цара хӀун до, цара лелош дара, хӀокхара тера мел йолу, церан атомный бомба цара мел йолчу меттиге хьожуш ма бу уьш массо а. Бадер. Кича хӀун ду, муха ду, массо а хууш ма бу. ТӀаккха вай иза, вай дӀадеш долу, хьадеш долу къамелаш, масала, кху чу гӀол, даже къайлаха телефон деш долу къамелаш, массо а кхара ладугӀуш ма ду. Бадер. ЛадугӀуш хилча дерриг хӀинца, ахьа хӀун а дича, важа дича, хьан дерг дара, а къайлаха кху цхьа хенахь къамел хьан дахийтича, цунах хӀун хӀур ма дац, хьо лачкъоьхча, цхьана цхьа дош, охарна белгал долу дош а даьхча тӀаьхьа, тӀаьхьа бовлий, хьовса ма хьовса. Цундела вай цӀена хила деза, вай Ӏуьйранаш цӀена хила еза, вай арадаьккха хӀума цӀена дойла а хууш, вай пачхьалкх дуьнен долу низамца кхоьллина йойла а хууш, и метта отту а гӀерташ, оцу низамца вай даха а Ӏе гӀерташ дойла вайна. Хаийта деза дуьненга, цу тӀехь вай болх бан беза. И вай болх ца байтахьара, кху арабевлла еш болу вай мостагӀий, и гӀазкхий буй, иша а бу кхуза, хьан арабевлла еш, либеральная демократия аьлла, иша а бу, кхин берш а бу, вайчарах а бу. ТӀаккха масса а агӀор гойту, цхьа запутанный хӀума ду моьтту, а цхьа запутанный дац, цхьа детский саде латтийна долу хӀуманаш дуй, бераш. Шаьш хӀун лела, и санна хӀума ду, къийсалуш бу. Къийсар хӀун ду цара, къуьйсуш дерг хӀун ду, хӀун ду царна эшаш дерг. Цхьаъ ду-кх оцу Путин, Кремле йоьхуш, Путин уже 2000 год, уже 26-27 лет эцу Ӏеде вехаш ву иза. Цигара дӀавала лууш вац иза, шен, как говорится, мой горшок не отдам аьлла санна вехаш ву иза. А цигара дӀа а ваьхна хьажал, хӀокхуза Англехь долу хьал гой шуна. Цигахь церан Стармер вара иза, хӀинца шен дӀавоьду аьлла, отставка вахана иза. Цунна метта кхин вара волуш ву. Цара спокойно шайн пади шарахь я парти хьаьжна, йо дӀа а вахана, кхин вара дӀахӀотта а веш, хийца волуш, хьан боху гоьттар цуьнга Ӏа а хайна, масса а хенахь, оцу тӀехь бен болх ца беш, оцу тӀехь бен дерриг Ӏедал шен когах лаьцна Ӏеш болу и диктаторш буй. И хӀинца Путин валахь, вуьйш балахь, по всей. И дерриг а шайн кера а дахийтина, массара а дуьнен болу нах шайга аьлла, шаьш аьлларг ца деш хӀума бац аьлла, иза кхечу Ӏаш. Цундела иза оцу хӀуманна мелла кхеравелла волчохь тера ву Трамп, иза ноябрь баттахь хӀурд йолуш йолу выбораш ю. Цунах кхечу нах чӀогӀа цунна дуьхьал хӀинца Ӏедал цигара тхо дӀахӀиттина долу нах, прокурораш, кхин барш кхунна дуьхьал къамелаш деш бу, кхо аьлларг, кхо дуьйцуш дерг дош дац олуш бу, и чекхдолуьйтур дац шаьш олуш бу. А кхо хьан дуьйцуш дерг, дийр долуш дерг кӀезиг хӀуманаш ду олу кхара. Алло, хӀун яхьа дерг? Цхьа бассейн ю цигахь, и бассейна цу бухе аша басар хьакха деза, можа дар цхьа сийна дар хьакха деза аша. Ала, хӀунда аьлча, Белый дом йистехь цхьа йоккха цхьа зал еза аш, и хӀун зал, цига хьажа вахана, цига хьежа, хӀара зал, кхузахь зал хила еза, кхузахь балетный зал, балет ю, балет, иза еза, цу тхов тӀехь хӀунда дика отту еза, и хӀумаш дуьйцу, и хӀун дуьйцу окху, кхидолу хӀуманаш хӀун дуьйцу. Ну, цхьа кӀезиг хӀуманаш дуьйцу, доккха хӀуманах шен кхин баш хӀуманах кхеташ воцийна олуш, иштта хӀуманаш дуьйцуш нах бу цунна. А цхьана агӀор иштта дан, вукху агӀор шен дагахь дерг гучу даккха, иштта дуьйций а ца хаьа, коьрта дерг хӀун ду аьлча, цунна и тӀом, оцу Россис болу тӀом шена дӀабийзачул тӀаьхьа цигара шена аьтту болуш, экономический, ахчанца кхеча аьтту болуш хӀума далор дарехьа аьлла, и ойла а хила мега цунна хьалаьцна. Иштта лаьтташ хӀуманаш ду кхуьш, Аслан. Аят, и Украинан тогӀахь, окхара гӀо дийр дуй хӀинца, например, и атомный бомба, и хӀун аьлла хета хьуна? Украинехь цара тогӀахь, хӀара гӀо ца дича бер бац, всё, уже открывается, ларёк открытый, всё. Да, да. Царна уже цига иштта тоьхнарг кхара шайна тоха дойла хуур долуш ма бу уьш. Цундела шайн йолу атомное оружие кхечу, допустим, Англис, даже яра хӀун ю, Франция, окхара царна дӀасаекъна, цигахь еш Ӏама беш, царна дошош аьлла, къамел арадаьккхина деш ма бу уьш. Шаьш цигахь Польшехь, кхечанахь, вукхунахь, шайн атомный заряд уьш дӀасадекъар ю шаьш, цигахь, оха Америка нах цу оха, и, оха дуьйцур дац, Путин латтош тхан нийса. Ну, реза болуш бу кхуьш, Путин чӀогӀа реза болуш бу уьш, кхераш бу кхуза мел долу хӀума, вайн ма-, мах массо а хьалабаьлла. Иза мел Ӏахбала мегаш бу уьш цигара, и Ирано цхьацца агӀор, Америка дина цхьана агӀор дерза мегаш ду, хӀара хӀума дерза дуй дац, хьанна а кхана хӀун дуьйцу. Тахана цхьаъ дуьйцу, кхана важа дуьйцу. А вай оцу хӀуманна хьовса, иза хӀун хир ду аьлла, кхета деза. Масала, ас хӀинца хьал вай цӀахь долчу хенахь, цу хенахь Совет Союза иштта хийцаелла, кхечу агӀор хила еза, массо а хӀума, деш долу хӀума переработка еш йолу. Даа, мала, массо а хӀума тӀедухур, кхидухур, массо а и хӀума дуй. Иза вообще кхера, окхахь дӀахьаьжча, массо а ийдеш хила. Кхара, зерно, масло, кхин вожер, массо а чуть ли на 98% и нефть, и газ, и лес йохко а юхкуш, и еш, нахана окху шайн Совет Союз юхкуш хила. ТӀаккха оцу нахе, нехан хӀун ю сан, оцу нефть, газ, церан мах Ӏама баьллинехь, раз аьлла, и эца ахча доцуш биссина уьш. Совет Союз. Уьш бис ма биссинехь, хӀинца къонах шаьш хӀун дерг ца хууш, дӀайса буьйда, хьан буьйда дӀахьаьжча, бепиг даже доцуш, километров воцуш латтош, кхидер, вордар, иштта положение оьцуш хенахь, тӀаккха юха Ӏедалш къийса оьцуш хенахь, ас хӀун дуьйцу аьлча, цу хенахь Ӏедал къуьйсуш хенахь, Горбачев, оцу хӀуманна тӀехь вай иштта кху Западехь санна хила деза, халкъа, адаме паргӀато яла еза, вай дукхах паргӀато елча, халкъо мела шен предприятие, шен кхидер деш, Запад санна фирма деш, дехтар хьалдоху ду вайн гӀуллакх аьлла. И план яра Горбачев йолуш. А вуьйш цу гуьнахь баьхна болу Совет Союз лидерш, и Ӏедал шайгара дӀадоккхуш дойла ган а гуш, дуьхьал а бевлла, иштта лаьтташ хьол дара цига. ТӀаккха цига гулбелла цу хенахь цара лелош хенахь, вуьйш цаьрга хьоьжуш Ӏаш бара хьала бердахь, йистехь а хенахь Ӏаш болу нах санна цхьа, шаьш хӀун дийца ца хууш. А вай цу хенахь хӀун дира аьлча, цара лелаш харах тешам бац, шаьш ваьшна лата гӀерташ бу, я Ӏедал массо а духахь, вай хӀун дер до аьлла, цу хенахь вай дуьнен долу низамца, вай паччахьо массо а бу кечбина Ӏаббелаш. Айса тахана лелаш бу кхуьш цига Дагестан, кхибарш, Калмыки, Якутия, Татария, кхидер ерриг республикаш Россия йо. Церан цара бина цхьа а бух бац кху агӀор долу лелаш бу уьш, иза ду, важа ду тхо, иза Ӏедал ду, важа ду аьлла. Ӏедал ду аьлла цара цӀе яьккхича ма ца тоха, церан бух болуш тӀеэцна дуьненан низамца, цара цӀе тӀеэцна цхьа хӀума ца хилча, церан пачхьалкх ца хилча, церан цу хенахь территори тӀелаьцна хӀума ца хилча, я конституцию, я правительство, массо а агӀор дуьненан цхьанна пачхьалкхо признание йина иштта ца хилча. ТӀаккха цара дуьйцуш дерг бух ца хуьлу, тӀаккха хӀинца тхо иштта ду аьлла дӀааьлча, цхьаммо иштта признать дийр бац, хӀун бац аьлча. Хьан гайтал шайн бух аьлча, шу бух ца хилча, Шу признавать муха ду, мича ю, хьабайта ша боху, бух бац. Цу хенахь вайна тоьана долу хьекъал, цу хенахь вай хьалхабевлла лелачара дина хӀума ду, и доккха хӀума дара ала гӀерта со. Цундела тахана и бух бу вай, болуш бу, тӀаккха и бух болушехь, и бух бац аьлла арабевлла лелаш бу, арахь вайн болу цхьацца болу нах буй, шаьш национальное особое движение пачхьалкх йолчу хенахь, цу куьйга лаьттана дара ша аьлла, схьа Ӏаш бу, вуьйш бу, шайна дерриг дукха хаьа аса, вуьйш бу, тхо хӀун яра дерг, хӀара цхьаъ оьшуш дац, важа вай окху агӀор дийр ду вай аьлла, хӀуманаш дуьйцуш бу. Цхьа а хуьлийла дац, хӀунда дац аьлча, вайна гуш ду, дан оккхул йоккха йолу пачхьалкхаш, оха дуьнен тӀе лаьтташ долу хьал Ӏама а дина, цунна агӀор вай дӀадоьхуш ца хилча, даже вай оццул деношехь вайн хала чекхдолуш долу хӀума дуй, юха а вайн когах тийсалуш санна, тӀаьхьа тасдеш, вайн ког ца боккхуьйтуш санна, вайн вайнаш бу кхузахь арахь, хӀуманаш дуьйцуш. Мича бахьа, хӀун леладо аша аьлча, АхӀа, шайна Ӏедал де, шу Ӏедал дац, шу уьш дац, Ӏедал ян хила дац, и хӀуманаш дуьйцуш дезаш. Иза дерриг хӀун ду аьлча, ца кхетам бан, хӀун ду ца Ӏар ду. Ткъа цундела оха вай болчу нахана, кхечарна хӀун ду, муха ду аьлла, дӀакхетийта, хаийта, хаттар долчу хаттарна жоп дала, иштта Ӏаш ву кханца со, Аслан цу гӀуллакхна суна чӀогӀа накъост деш ву, цхьана и молла бан кхечаьрга гӀуллакх а, кхин а метташ ю оха къамелаш деш, ас это. Иштта хӀума ду, Аслан. Баркалла, баркалла, Ӏа, Дела реза хуьлда. Аят, оха Асамбекс хоьтту, Асамбекс. Без фрагментации России у Европы и у других стран нет будущего, как вы думаете? Муха элира? Без фрагментации, без разделения России у Европы и других стран нет будущего, как вы думаете? Но как это будущего нет? Ну, юьтур яц, Европа, юьтур яц цо, Россино екъа ца екъахьара, Европа Ӏадъюьтур яц боху хир ду цуьнан. Но кху дуьйцу кхета цо дуьйцу, но, с другой стороны, иза дӀаекъа а екъна, масийт паччахь цунах йича, хӀокхарна цигахь церан долу герз дуй, атомное оружие, кхера, орден, кхечарна дӀакхача кхераш ма бу уьш. Шайн кера хьа а эца лууш бу уьш, да? ХӀун яра, Иранера, цара йина йоцу даже атомное оружие, руда, уран дуй, хьадаккха хьегаш долу, гуш ма ду вай. Ткъа хӀинца дӀа а хайна цигахь хьаьнца, мича яккхара и атомное оружие лелош яра. Цхьацца вагонаш, цхьа поезд, цхьа дӀасалелаш, вуьйш санна, лаьтто йохкуш ю, мичахь Дальний Восток елахь, кхечанхьа, вукхунехь, и массо а дӀасадекъа ма деллехьа, йо, иш царах дар хӀун ду ца хууш. И бала бу охарга, хета, и бала бу. Цигара Ӏедал дӀадаккха деза аьлла, цу вообще хийца деза аьлла, цу тӀехь иштта Ӏалаш йолуш бу, сацамаш. Вуьйш и дӀадаьхча цунах чӀогӀа бала хӀун бу аьлла, иза хеташ бу. Иштта хӀума ду цунах дар фрагментация ца йиша. ХӀинца аларчунна лаьтташ долу хьал дуй, гӀазкхаша лелош харцо йолуш хӀума ду, дуьнен тӀе лаьтташ долу низамца харцо йолуш хӀума ду. А вайн дуьнен тӀе лаьтташ долу низамца долуш долу хьал дуй, и дӀа а даьхкина кхечахьа лела гӀерташ ду, вайна цунах зулам хуьлуш ду. Дуьнен тӀе лаьтташ долу низамца вай кхоьллина пачхьалкх хилча, вукху вуьйш бу, хӀинца кхечахьа и дер ду шаьш аьлла лелош болуш. Цунах хӀокхур ду моьттуш вац со ала гӀерташ. ХӀунда аьлча, цхьа дерриг пачхьалкх, дуьнен тӀе пачхьалкх ю, 200 сов пачхьалкх ю, 200. ТӀаккха церан массара барт хилла, тӀеэцна ду устав ООН, международное право, 48-м году тӀеэцна ду. А хӀинца цу хенахь массеран цхьацца барт хилла, и мировой тӀом хилла дина ду аса. А хӀинца охера масса а агӀораш бекъа а белла, цхьаболчара и дуьйцуш, вукхара важа дуьйцуш, еш бекъа а беллаш, вообще гена даьлла, цхьа декъа даьлла дерриг дина дӀаотта мегаш ду дуьне. Цундела вайна, оха дуьнен тӀе низамца вай кхоьллина йолу пачхьалкх ю, цу бух тӀехь латта а лаьтташ вай, и гӀуллакх дӀадахьийта вайн некъ паргӀатбаьлча, и ду вайна уьш ду. Аслан. Баркалла, баркалла, Аят. Ох, DE Reality хоьттуш ву. Аят, как думаешь, сколько осталось ещё России до распада? Ну, один и тот же вопрос, сколько осталось до распада, фрагментации. Да, одно и то же, но что здесь говорить? Но до распада осталось, пока там вот будет сидеть, даже этот распад может не быть. Если, допустим, сейчас мы распадёмся, давайте проведём референдум о сохранении России, 80-90% там проголосуют за то, чтобы сохранить эту Россию даже. Иштта ма ду церан. Они уже привыкшие жить в этих условиях, и им эта свобода и не нужна, эта свобода. Как здесь наши одни выступали, нафиг нам нужна эта независимость. Как этим не нужно. Они боятся этой свободы. Если им дать эту свободу, они не знают, что с ней делать. Им батька приедет, царь приедет, всё решит. А самостоятельно что-то делать, они не знают, куда с этим пойти потом. То есть для этого должны быть воспитаны какие-то кадры, какие-то люди. Должна быть какая-то ситуация, которая требует вот такого изменения. А мы не видим этого, кроме как, допустим, ну, два-три момента мы видим на территории России нынешней, да, и то такой всплеск небольшой, и снова пропадает. Так что ситуация здесь такая. Как это там, развал России будет или не будет, и тем более, что остальной мир тоже не очень-то хочет, чтобы, скажем, эта империя развалилась. Я так понимаю. Баркалла, баркалла, Дела реза хуьлда. Аят, хӀинца окху кадраш дац, да, окху вай Европехь кхозлагӀа декъа, может быть, кхин даже алсам а хир долуш кхозлагӀа декъа адам ду кхузахь. Нохчий доьшуш бу, болх беш бу, кегий нах, мехкарий чӀогӀа-чӀогӀа дика шайн бохкуш бу. ТӀаккха кхузара кадраш хӀинца гӀазкхийн агентурица, ФСБ-ца связанный бу. Цара шайнаш бен университетехь дуьйна да вербовать бен, шайнаш бен дӀа ца бохуьйту. Цундела и кхузара кадраш гӀо хир дуй вай къоман, Аят, хӀунда аьлча Нохчийчохь? Ну, кхузара кадраш, вай аьлла, вай закон ду тӀеэцна. Миччахь а дуьнен тӀе валахь, нохчи хилча хьайна, иза гражданин вай республики ву. Да. Бух биллина бу. ТӀаккха шайн лууш вара цӀа ваха некъ бу царна, шайн ца луучунна цӀа уьйзо вайн гӀуллакх дац. ТӀаккха кхузара барш бу, муха а далахь цхьа герло доцуш, цхьа хӀума доцуш ма ца Ӏа вай нах. ТӀаккха оцу агӀора вайн гӀуллакх мела алсам пайдехь хир ду моьттуш ву со. Кхузара массеран меттанах а вайн кегий нах массо а, дукха ма кху арахь мел болу массо а мотт хууш бу кху кегий нах. Любой английский, немецкий, там, датский, голландский, какой хочешь язык, хууш бу кху. Массанхьа Ӏаш ма бу вай кегий нах, боккхий нах, дӀасамахка Ӏаш бу. Хьадийцарехь цхьаболчара 400 тысяч нохчи ву олу, кху арахь вукхара 300 олу, на самом деле, может, и 700. Кто его знает? Мел ву ца, да, да. Да, да. Да, нийса ду. Аят, хӀинца цхьа хӀума ду кхузахь хӀинца, дуккхаза леладо цара иза хьуна, дика хьайна, хьайн история, хьайн вахарехь гина хӀума хир ду иза. Гина хӀума ду иза. ХӀинца вай гӀазкхий вайна чу баьхкинчу хенахь, вай Нохчийчохь цара динарг вайна ваххабизм олуш йолу и течение тӀеэрцина, иштта царна чӀогӀа нийсий, чӀогӀа хазий, шадерг а дӀадолалуш хенахь иштта доладелла дара иза. И цхьа тоба кхоллаелира, а важа тоба гӀазкхашца йолу тоба яра, Завгаевек, там, кхиберш, Кадыров арабеш, кхиберш, Кадыров дегӀан валли, гучубан болабелира уьш. ТӀаккха вай нохчий Ӏалашо йолу нах а, вай нохчий кхетам болу нах а, вай нохчашна кхоьллина йолу нохчий пачхьалкх ларъеш болу нах а, уьш эша а ца белла, царех хӀинца маргинализировать олу цунах, маргинализация йо цу группах. Уьш йистах богӀий, тӀаккха хӀора ваххабисташ бу, хӀорш гӀазкхашна бохкабелларш бу, тӀаккха гӀазкхашна бохкабелларш нийса бац, значит, ваххабисташ, это дуьйцург нийса ду, тӀаккха уьш нийса бу аьлла, боккъал болу нохчий патриоташ, нохчий шен кхетам болу нах а, уьш а цхьа йистах теттина, и болх бира цара. ТӀаккха хӀинца вай мича тӀедеана, цул тӀаьхьа вай исламисташ дина, тӀаккха вай ша иштта цхьа дӀадахара вай цу новкъа. ТӀаккха тахана хӀинца Европехь ду аят. Ас дера дийцарна бехк ма билла суна, кхетийта параллель. ХӀинца, например, Закаев дӀаеллалц цкъа ваххабист хуьлу иза, цкъа чӀогӀа исламский государство еш хуьлу иза, 17-й года. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа юха а демократ хуьлу иза, юха а иштта де а эккхий, юха а се а эккхий, и цхьа а позици йолуш вац, по линии партии иштта вибрировать деш хьавогӀуш ву иза. ТӀаккха царна дуьхьал цхьа нах бу, тоже как бы дуьхьал бу бохуш болу. Уьш хӀинца, цара хӀун боху? ХӀинца Идигови цхьа правительство ю боху, Закаеви цхьа правительство ю, Саралапови цхьа правительство ю боху. Хотя и шиъ, Идигов, и Закаев, Саралапов, цара дуьйцург, цу наха шаьш лела а дина, цу юкъе баьхкина болуш шайн суна чул а и ситуаци дика хууш. ТӀаккха хӀинца юха а кхузахь доькъуш ду вай. Цхьа наха цхьа атеисташ бу вайна юкъа баьхна. Дац, бусалба нохчий бу шаьш бохуш. Нохчий хӀинца кху чу валира-кх вай хьалха вай шимма стримехь. Ша къойуьллуш хенахь, чуьра аравоккхуш хенахь, цо дина долу къамел а нохчий къамел дацара. Ну, дуьйцург нийса ду. Ша дерг нохчий ду, вай нохчий хила дезара важа бохуш. Но цхьа жимма мара ма теснехь, нохчалла мел ледар ду, хьан гучудолу царна юкъера. ТӀаккха хӀинца вовшанна цхьа тоба а йина, вовшан вай цхьа хӀара дан деза, Ичкери йитина, и атеисташ совцо беза бохуш, хӀора цхьа религиозникаш бу бохуш берш бу. ТӀаккха хӀора атеисташ бу бохуш берш, хӀора разный тайп-тайпана. Уьш Закаевца а бу, уьш цӀернаш бу церан цу чохь. Цхьа бред ю-кх цу цара еш. Нохчий бала, нохчий проблема, иза вообще юьстах йоккхуш санна, и хӀума леладо. ХӀун аьлла хета хьуна, Аят, хӀун дан деза вай? Церан и юха и план кхочуш ца хилийта, я план кхочуш хила алсам ца хилийта, царна ма хетта кхочуш ца хилийта. ГӀазкхи олуш ду-кх цхьа хӀума. Для чего это им нужно? Вай цара хӀунда оьшуш ду и хӀума? ХӀун лело цара? Вот они, Закаев лоцур вай. Цхьа хӀума, валлахӀи, билла, ца лоцур, со мел арахкан дерг бан ца. Цо лелош дара хӀун ду? Иза хьало шен цӀахь волуш хенахь, шайн Министерство культуры болх бина, цигахь шен дӀаелла сайт ю Чеченпресс. Иза лелош, цига волу лелош вара, тӀом беш ву ша аьлла. ДӀа а яьккхаш, хьа а яьккхаш, цу хенахь лелаш вара, иза тӀом болабеллачу хенахь цу юкъе. Вуьйш санна, массо а арабевлла ма бара цу хенахь, иза вара. Яра шен мотт подвешена болуш, артист волуш, кху хаза дика къамел до ден, да, схьа иштта хӀума дара цо лелош дара, так? ТӀаккха гуттар а чӀагӀ ма делла, веда ара а ваьлла, Гуржехь хьала а веана, цигара кхуза Европехь а веана, кхузахь цо лелош дара хӀун ду аьлча, ойла йича, суна дика, вайн массарна хаьа цхьа. Оцу вайн мостагӀчунна, оцу Березовскийна, цунна кера а хиъна, я иза цхьа кера а валийна, кхетий? Цунца цига мел долуш хӀума и болх беш хьавогӀуш ву, хӀинца оцу болх тӀехь беш хьавогӀуш ву иза. Цул тӀаьхьа цара хьан мел дина долу массо а хӀума дуй, цигахь мел лелла долу хӀума. Цара хьан деш долу къамелаш, вайн пачхьалкх оьшуш яцара, вайн независимость оьшуш яцара. Оьшуш дуьйцуш лелаш ву иза. Цхьа а агӀор, вукху агӀор, хӀинца дерриг а иза дийцича, иштта дуккха а ду, любой цо лелийначу хӀуманна тӀехь цара лелийна долу хӀуманаш дуй. И главное церан хӀун ду аьлча, шаьш лелош долу хӀума оцу интернет чу, оцу документца цара Ӏахдухкуш ду, хӀара ду олу. ДӀа а лелош дара, лартӀахь дуй аьлча. Цхьа а бух болуш дац, бух хӀун бац аьлча, вайн пачхьалкх йоцуш санна. Хьал гулбелларш, 2001, 2, 3 год, цул тӀаьхьа хьан гулбелла цара, вайн пачхьалкх яц олуш. Я хила а яц вай, кхолла а ца еза и пачхьалкх, вайна оьшуш яц. Церан хьекъал чу вахана, хӀокхо хила еза ца яра, хьекъал чу вахана. Хьанца деш ду цо къамел? Кху аро лелаш болу цхьацца болу прорусский, гӀазкхий агентури, блогерш. Цаьрца а ду кхо, тӀаьхьабаьхна кхиъаш бу, и уьш дуьйцу. Вайн гӀуллакхана, вай лелачу хӀуманна дуьхьал ваьлла, тӀедогӀу хьан деш цхьа къамел ду, къайлахь латтош ду кхидерг. С другой стороны, вай чӀогӀа тӀаьхьадуьйла лелаш ду цхьана хӀуманна. О, вай бусург дац, вай бусург хила дац, вай ду аьлла. И хӀумаш дуьйцуш лелаш кхин нах. Вай бусург хӀинца бен хила дац вай. Вай акхар хӀун къамел до? Масийтта бӀешарахь, эзар шарахь дуьнен тӀе а Ӏийна, бусург хила болу нах хӀинца хӀорш гуш а бевлла, акхар вай бусург дац аьлла деш долу къамелаш. И хӀун къамелаш ду? ЦӀа дагадеана хӀума дац, вай бусалба дац аьлла, вайн дийца акхара дуьйцуш дара хӀун ду? Акхара дуьйцуш дара хӀун ду? ХӀа, тхо Ӏама делла цига дӀадахьана. Сири, хӀун яхьа, Египте, кхечу нах цара иштта аьлла, вукхара, Сауди цара аьлла, важа аьлла, цара хатта дезар къамелаш доху. Вай хьовсуш церан амалшка хьовсуш, церан Ӏадаташка хьовсуш, церан духарга хьовсуш, кхечу, вай царах ма дац абсолютно. Вай хӀума дахьа ма ду, дӀадахьа дезаш, вай ма ду аьлча, иза дац, иза а оьшуш яц, и пачхьалкх оьшуш яц аьлла. И къамел дан бодабелла дезаш, и нах. А цара хӀун а дийцича, цхьа хӀума хаьа суна. Цара дуьйцуш дерг чекхдер долуш ма дац вай халкъана юкъахь. ХӀокхара хӀун а йийцича чекхдер долуш ма бац, ахьа аса дуьйцехь. Шайн луург дер ма дац вай нах, вай нах цӀахь болу нах бу, церан кера ма ду хӀума, вай окхузахь долуш дара, оцара дӀадуьйцуш ду вай, кхузал хьал гойтуш ду вай. Кхуза хьа а даьхкина, кхузахь Масала, цига хьо болх бан веза аьлла, хьо Ӏедал цӀерах, со кхуза болх бан хьан веана ву, хьан вайтина ву? А, шу Ӏедал дац, хьо Ӏедалера вац, хьо ца Ӏа дац, шу эшаш дац, шу дӀадовла, шу доккхий ду, шу тхо кегий ду, шуна шу бусалба хила дац и къамелаш. Милуш бу и къамел дан? Хана хьан яла и бакъо? Цхьаболчара, а, шу бусалба дац. Ой, бусалба ву я вац, иза хьенан кера ду иза алар? И шен Делан кера хӀума ма ду кхара дуьйцуш дара, кхара хӀун къамел ду? Яра хӀун дийцича хеташ бохуш бан. Цундела оцу наха тешам бац аьлла. Цара дахана цхьаъ дуьйцу, кхана важа дуьйцу, тӀаккха тӀехула тӀе вай хӀума ду, вай хӀума вай лелош бу, арабарш буй цкъа, буьйцуш барш буй. Цхьа а агӀор гӀиллакх доцуш, гӀиллакх доцуш къамелаш дай, оьхьаза къамел дай, чу веанчун, кхечун цхьана агӀор кеп латта, а с другой стороны, и хӀумаш латтош. Да, да. ХӀун латтош цара? ХӀун ду царна тешаш? ХӀун дан гӀерташ бу уьш? Мича бан гӀерташ бу уьш? Я гӀазкхаш аьтту баккха гӀерташ бу уьш? ХӀорш. ХӀокхара деш долу къамел, гӀазкхий вайн мостагӀна пайдехь хила хуьлуш ма ду уьш, вайн бух тӀера дӀадолуш хилча, вайн гӀиллакх тӀера вай дӀадолуш хилча, вай лелачу хӀуманна тӀехь цӀехь хьалхала долу хӀума дуй, иза дац, иша бусалба хила бац аьлла, хӀокхара дича, мича доьду иза? Иза къамел ду. И къамел вай тӀеэцар долуш дац, хьан а дича, ас дича, ахь дича, хӀокхара дича, тем более. Ши къамел деш лелларш цӀахь буьйцуш бу массаьрна, цхьацбарш царах лар нормально нах бу, тӀем тӀехь кхеча, цхьацбарш цара лелийна хууш бу. И гӀуллакх чекхдер дуй, дац ца хууш, и къамелаш деш бу, хьал Дала сигалара шу чу йойтур ю, олуш санна къамелаш. Цунах гӀуллакх хир дац, хӀунда дац аьлча, хиддар хӀун ду, вайн бух буй, вайн халкъ эзар шарахь вай даха а дац, вайн моттца, гӀиллакхца, вайн Ӏадатца, вайн цу тӀехь вай дахар. Ай, вай дахар и чӀагӀ муха дер ду вай? Тахана оха дуьнен тӀе лаьцна долу хьоле хьаьжжина, цара кхоьллина пачхьалкхе хьаьжжина, цу бух тӀехь вай дӀакхоьллина пачхьалкх ю, и чӀагӀ яр ду. И чӀагӀ яр эшаш бац, хьан буьйцуш бара, ца Ӏаш бац, вуьйш бац, и шу ду, и шу массо а коьрта баккхийш. А ас дуьйцуш дара, оха дуьйцуш дара, примерно, оха вайн Ӏедалан цӀарах кху арахь болх бан хьан даьхкина. Тхан хӀара цхьаъ кехат ду, хӀара шиъ кехат ду, хӀара парламент тӀеэцна ду, хӀара болх бен тӀеэцна ду. ХӀокхеран цхьаъ а хӀума бух ма бац. Кху арахь а баьхна, кху арахь пачхьалкх, вайн пачхьалкх гӀерташ бохуш. Иза бийге долу санна хӀума ду охара дуьйцуш дара. Юкъаметтиг барт яц вай, барт оттур бу вай. Барт цхьаъ бу-кх вай халкъо тӀеэцна болу сацам, 90-м году 25 ноября и барт бу-кх, цу тӀехь латта дезаш ду-кх, вайн тӀеэцна йолу конституци, и бу-кх барт вайн. Вожа долу къамелаш деш болу нах буй, иша, царна хӀун оьшу аьлла, коьрта чу ойла кхолу. Царна оьшуш дерг цхьаъ ду. Цхьаъ ву кхузахь лелла постоянно барт маршо лелаш. ХӀинца гуттар кхечу агӀора Ӏедал кхолхаш ду шаьш. Вуьйш бу, алло, блогерш бу шу вуьйш аьлла, дӀо хьалхеана Ӏаш, къамелаш деш, шай, вожа, кхидара, дӀа а боьлхий, шайна хьало, цаьргара ахча даккхий, кхидара ву и лелош кху. Вай цхьа, вай халкъана юкъе доцу, лела доцу хӀуманаш кхара лелош волчу харах теша мила, чохь теша веза. Цундела ларлош хила деза, вай оцу бух тӀехь латта деза аса. Вай халкъа арахь барш, кегий нах, боккхий барш, жима барш, оцу хӀуманах кхета деза. Кхета а кхетта, цу тӀехь вай лаьтта ца хуьлахь, вай окхара цхьанах тӀуьране дахийта эхь дац хаьа. ХӀун а дийца эхь дац хаьа. Ткъа дуьйцуш дерг цхьа а бух боцуш, хьалаца хӀума доцуш. Кху со ваша бахка а баьлла, лела а шайн хӀара ду, важа ду аьлла, дӀадийцича дӀа а бахана, цо лийча дара харц а дан, иза харц луьйш ву, бакъ ду, Ӏадил массо а нет, вай Ӏедал да а дац, вай хилла а дац аьлла къамелаш дийцира. Цхьаъш. Вай хӀорш мичара бевлла и къамел дан? ГӀиллакх ца хиларе, цхьана вукхара вуьйш бу, хьала хӀинца селхана соьмана цхьа хӀумаш яздеш бу цхьаъ. Цхьаъ беха долу къамелаш юкъе а туьйсуш къамелаш. Уьш санна болу нахаца къамел до. Уьш милаш бу? Уьш мичара бевлла бу? Цхьа хӀинца харцахьа бевллера цхьацца болу нах бу-кх вай мичара, вайна юкъе цхьацца гуш. Уьш гуш валахь, гуш вецахь, цхьа а вайна юкъе цхьа а мах болуш нах ма бац уьш, иза санна и харцдар дуьйцуш. Мах церан боцийла вайна ма хаьа, вайна юкъе а кхечунна. Вай дуьйцуш дара, оьзда а хила, гӀиллакх хила, къахьегаш хила, долчу хӀуманна тӀаьхьа тӀаьхьа а кхуьуш, дуьнен даха а, деба а дебаш, кхечу къомаца паргӀато а, даха а, некъ вайнах схьабелла бу, Дала хьабелла бу, вайна хьаделла совгӀат ду цу хенахь. Вай паччахьалла кхоллара, дуьнен тӀе долу низамца и Делера хьаделла совгӀат ду, цунах вай даха кхаьчча къамелаш деш дезаш. Иштта хӀума ду-кх, Аслан. Баркалла хьан, Дала мукъ лахь, гӀуллакх хир дац, всё равно. Ну, вай хӀун дац, всё равно. ХӀун хир дац. Цигара дара, цигахь цӀахь 1-2 миллион адам ду, хӀокхара дуьйцуш дара, кхеча, царна оьшуш дара, оха динан даха а дехаш, оха нийса хӀума тӀехь а кхийсаш, лелар ду царна, вай халкъана оьшуш дара, и ду. Ва хӀокхара кхара дуьйцуш дара, хьало, эца Ӏарбо махкахьа, бусар бу шаьш аьлла пачхьалкх Ӏаш болу нах буй царна юкъе. Масайт бӀе а жамаӀат чу ваьши, къийсуш бу, ваьши хӀун ду хууш бац. И положенеш лаьтташ вайна гуш ма ду церан. Вай накъост де аьлча, цхьа паччахь царах, хӀинца со вахана Дала дуьхьал воккху веза. Церан организацийн исламский государство ас дийцина аса, церан хьалха волу церан президент цхьаьна кхетта къамел дича, тхо шуна дан накъост дац элира. Муха дац, тхо иштта иштта бусурба ма, аш шайн паччахьалла хуьлучул тӀаьхьа шу чӀагӀло, тӀаккха оцу тхайна юкъа эца мега. Тхо хӀунда доху шуна юкъа тӀаккха аьлла, дагадогӀу суна. ХӀокхара хӀун дуьйцу? Хьала дӀавахана вай цига лелла, вай президент хуьлу Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Зелимхан Яндарби. Цо цига дӀавахана гуттар бусурбаш хӀур бу ша важа аьлла, цига дӀавахана къамелаш деш, важа деш, кхин тӀаьхьа шен дӀаваллехь, ши кӀира хьалха соьга телефон тӀера, хӀорш вайн накъост дер долуш бац. Муха бан? Бац. Вайца гӀуллакх долуш, вайца накъост дан хир Ӏедалш дан а дац. Иштта хьал вайна ган деза, вай кхета ма деза дан. Ас соьца, ас со соь ву-кх соьца и къамел дина. Ас и къамел дина президент организации исламских государств аьлла, Мунир аьлла, яра цунна цӀе елахь, фамилия елахь, пакистанер вара иза. Цо хьадира и къамел соьга. А вайна вай лелачу хӀуманна тӀехь вай мича хьовса деза, муха дан деза вай лелош дерг, муха ларлур ду вай, вай халкъ. Оцу хӀуманна тӀехь болх бан безаш ма бу вай. ХӀинца ас буьйцуш болу важа вукху къоман нах бу хӀинца. Оцу лидерш бу аьлла, кху арахь кхеча лелаш болуш. Уьш массо а оцу гӀазкхий, хӀинца тахана кху арахь либеральный хӀунех деятельш бу аьлла бу. Церан къех бусурба болуш бу уьш, цара кхечу агӀора шайн политика менять ца йо. Цара вай санна, я цига Совет Союзах араяьлла пачхьалкхаш ю, цара санна, гӀуллакх чекх дӀа ца дерза. Хьажал вай оццул пачхьалкх кхолла а кхоьллина, ещё Совет Союз оцу хенахь, да, массо а вай правительство, кабинет министров, герб, гимн, оха дуьнен мел, массо а царна мел йолуш, массо а ма, конституци, массо а тӀеэцча, вай признавать ца деш барх, и массо а чекхдаьллачул тӀаьхьа, вайн оцу герло ду аьлла лелаш болу, даже и грузинаш буй, и грузин этот, Гамсахурдия, цара признавать ца дора вай, шун статус яц. И статус вайн хила а хилла, 93-м, втором году вай конституци тӀеэцначул тӀаьхьа, ме цара признать ца дира вай. И ала гӀерта со. И хӀума хаа деза оцу кхечарна а, вайна а, массарна а. ТӀаккха хӀинца вай пачхьалкхаца, вай пачхьалкх кхуллур ю аьлла лелаш болу нах буй, цара дуьйцург, цара цхьа хӀума кхуллур яц, я царна кхуллур яц. ХӀунда яц аьлча, вай кхолла ца еза пачхьалкх. Вайн пачхьалкха меттаотта еза, мохк паргӀатбаьккхина меттаотта еза. ТӀаккха хӀинца украинцы вай тӀелатар санна, признание санна, вай дӀалаьцна бакъо йоцуша, иштта а ду аьлла цара тӀеэцна постановление, и чӀогӀа важно ю вайн тӀехь. Иза оьшуш яцара, тӀеэцара, оьшуш дацара, это неправильно, а цул тӀаьхьа это мы сделали, и хӀумаш дуьйцуш дезаш. кхуза ара а бовлуш, шаьш цхьа хӀума ду моьттуш дуьйцуш болуш. Цунах нах дийлал ган а ца гуш, латтош хӀума. Кхузара политикаш хир барш иша, цу гӀуллакх нах баш беш ма бац, окхара цхьацца хӀума дийцча. Они их воспринимают не на уровне политических, просто общественная организация, кху ара а ваьлла, хӀинца кхуза оха со Ӏаш волу городехь десятка, две сотни общественных организаций, иза уровень йолуш бу-кх. И шайн луъехь, иша бахьа-бахьана цига любой кхуза Страсбург еллехь, Брюссель еллехь, кхечу нах, вукху нах чу а бахана, шайн паспорт дӀа а гайта, цу чу и оцу коридорчу хьалабевлла, кхе, лохе, массо ладогӀа йиш йолуш бу. Иштта ду кхузара долу хӀума. И хӀума хаа деза аьлла гӀерта хӀара ша, цхьацца барш хӀара дика кхета а кхеташ, гӀуллакх лелор а долуш хӀума бу, ну, царна чу долуш дара, цхьацца хӀуманна тӀехьа галбевлла, иштта хӀума ду аьлла гуш ву со, Дала меттабойла уьш массо а. Амин. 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 Аят, ахь элира хӀинца Грузино вай признавать ца дира, вай конституци тӀелаццалц. ТӀаккха тӀелаьцчул тӀаьхьа шо дина, тӀаккха уже Грузино признавать дира. ТӀаккха цуьнан царний доьзна, цуьнан царний дохуша, шу Гамсахурда дерг чӀогӀа хьекъал долуш, чӀогӀа образованный саг вара-кх иза. Дуккха Ӏилма долуш, чӀогӀа хьекъал долуш саг вара. Цо дийр дацара, вай пачхьалкх яцара, цундела дина цо, дийр дац, дийр дац. Конституци тӀелаццалц собар дина. Иза, и санна, Аят, Василенко вуй хӀинца, хӀинца велла иза, Украинехь хилла волу юрист. И юриста, хьуна ма хаьара, иза суд по Югославии, трибунал по Югославии, цу юкъахь. Гаагский трибуналехь вац. Да, да. Оцу кхелехь, трибунал по Югославии, цу юкъахь судья волуш, кхелла волуш, цу юкъахь Слободан Милошевичан, вукху преступникашна кхел йина саг вара иза царна юкъахь, массо судьяшна юкъахь хилла дакъа лаьцна вара иза. ЧӀогӀа Ӏилма долуш, юридический, международный право чӀогӀа йойуш вара иза. ТӀаккха хьоьца президиумаца связи валар, иза показатель того, как юрист, профессионал, эксперт, шен государство ма юй цо отстаивать еш, цо нийса ца яхь и признать, цундела ма аьлли Гамсахурдис, аша конституци принять деллалц йиш яц аьлла. Да, да, да. И оцу Василенкос аьлла иза. Ош, он дукха ма буй кхуза, Саралаьпов ву, Закаев ву, хьал царна бу, Башмарт ву, бу, цхьа хӀун яьлла динарш бу. Царна тӀе а бахана, аша боху, давайте Хасавюртовский соглашение царна язйо вай, цхьа что-то слепить можно было, да, документ. Ну, цуьнан бух хир бацара, бух хила беза юридический документы. ТӀаккха цундела вайн хилла и связи. Цундела вай билгало, вай государство хилар, уггара юрист, международный юрист Василенкос именно признавать деш, аса тӀехь болх бара, иза билгало ю аьлла гӀертара со. Да, Василенко признать йира, царца цхьана, почти цхьана шарахь болх бира царца аьлла. Боккъал дӀатехьавала йиш йоцуш, уьш хьабогӀуш, со Варшава воьдуш, тӀаккха юха ала, со соьца болу кхин накъостий цхьаьна детталуш, кехаташ яздеш, оха, ас хьалха а дийцира, иза эциг Балтийск йолу пачхьалкхаш цаьрга а дахьийтинера и кехаташ, цаьрга а де аьлла. Оцу Польше болчаьрга а церан маттахь дӀадахьийтина ду. ХӀинца цаьрца болх бан гӀерташ далош дан диззачу доккхуш ду, я хьал иштта долу ден цхьа жимма сецца ду ара. Ну, сецца делахь дацахь, иштта кийча болуш, бух болуш, Ӏедалера даржа а долуш нах бу, цаьрца мех къамел дер дац цхьа а пачхьалкх бу аьлла гӀерта со. ХӀокхара кху арахь динчара важа сих дер долуш муш дац аьлла гӀерта со. Иштта хӀума ду. Да, чекхдер долуш-м дац и аят. Ну, нахана моьттуна и чекхдер ца хилча, хӀун леладо цара олий? ТӀаккха цундела кхетта ас, хӀунда оьшуш ду кхарна аса аьлла. Ахь ойла я шайн Ӏовдаллех, я шайн кхетам боцур ду, я вай мостагӀчун пайда бо гӀерташ дар ду олий, и дагадогӀу. И хаттарш. ХӀун леладо аша? А жоп муха ло ахь цунна, аят, оцу хаттаран? Ас и массо а царна юкъе хила мега олу. И массо а царна юкъе хила мега, шайна хӀун ду, юй леладо ца хууш. А да аьлча лату до гӀоьттур иза важа иштта нах бу. ТӀаккха мичахь хилча цхьабарш. Вайна хаа деза, Ӏедал хӀун ду, пачхьалкх хӀун ю, я общественная организация хӀун ю, это разница большая. Вайн статья 10 имеется, цу тӀехь яздина: решения, принимаемые общественными политическими организациями, общественными, не обязывают власть принимать их решения за основу своей деятельности. Цара деш дара вайн пайдехь, нийса долуш Ӏедал далехь, халкъо хаьржина долу Ӏедал дуй. Цо хӀокхара дуьйцуш ла а доьгӀнар пайдехь дуй аьлла, хӀокхара тӀеэцаш ма дуй хӀокху Ӏедал. Ший ла а. ХӀокхара иза важа дуьйцуш волча, хьажа, хьажа, масара хӀара нийса ду, хӀара нийса ду, хӀара тӀеоьцу, ца эца аьлла, хӀокхара жоп дала дезаш ма дуй. О, иза важа хӀокхара, хӀо Ӏедал ду, важа. Вот, допустим, цхьа Ӏаш бу кхуза лелаш, мы от имени Чеченской Республики здесь назначены. А кто вас назначил? Вот наша общественная организация назначила. Как это? Так, да. И хӀумаш ма леладе аьлла, шаьш хеташ бац. Иштта хӀума ду-кх. Баркалла, баркалла, Ая, Дела реза хуьлда. Ая, тӀе цхьа хаттар дара сайн, вай Нохчийчохь дукха нах оцу тӀаме дӀабуьгуш бу, лайк хӀоттийний, комментарий язйиний бохуш, и молодёжь хьийзош дӀабуьгуш, етташ, чохь бахкеш, Украине подписать де контракт бохуш. ТӀаккха контракт муха дойту подписать? Цкъа 500 тысяч рублей ахча а доккхий, хьо дӀавохуьйтур вац, цунна гергара нах хьа а богӀий, вай ма вохуьйтара тхан саг аьлла, ша мегар ду олий, 500 тысяч, миллион хьа а оьций, просто кхузахь бийв хир вац, цига дӀавохуьйтур вац, ну, цхьаъ ца дича ца долу олий, и нахана и аьшпаш бутий, кхаа баттахь, беа баттахь, иза учебка а цхьа, и хӀума а йойтий цуьнга, тухий, юха уже вохуьйтучу хенахь, Украине вохуьйтуш вац, хьал Курске вохуьйтуш ву, Белгороде вохуьйтуш ву, хӀун аьллинчу вохуьйтуш ву бохуш, потихоньку иштта и аьшпаш буьйчу, тотташ цига дӀа а бохуьйтуш, дукха нах байа а байина вай, дукха нах цо цара хьийзош а бу. ТӀаккха сан хаттар сен дара Ӏа. ХӀинца и нах, дукха нах вооружить бина цара, дукха нах, нохчий царна кхераме бу, мел чӀогӀа шайца ву бохуш верг а царна цхьа кхераме ву царна. Оцу нахана цхьа ямартло, цхьа тешнабехкам бийр бац цара, Ая, хьалха, 41-й годехь санна ша верг а вай ссылка елли, мясной штурмаши чу а хоьхкуш, хӀаллакбайтам баьхьара цара дукхах болу нохчий цигахь берш, цаьрга бунт ца гӀаттийта цу армехь. Иштта хӀун аьлла хета хьуна? Ну, вай хьалха а дийци и хӀума, оцу Россин паччахь хӀинца йолуш яра, цул хьалха йолча, даже президент Горбачев ву, цо ша къамел хьадира. Шена Ӏедалера къайлахь болу тӀе а баьхкина, нохчийн махкара арабаха аьлла, шена тӀедиллина дехар дича, и дийр дац аьлла, шаьш дӀабахийтира ша. Цул тӀаьхьа 93-й, 94-й шераш дуй цу хенахь. Вай цу хенахь, оцу вай махкахь сокрытый машинаш, скрытый газикаш или уазикаш, значит. Иша на уборку зерна яхкийтина аьлла. Цара, о, цу тысячами хьаяхча, какой уборка зерна аьлла. Цигара церан хьалхабевллачаьрга, цхьа тӀемалош буй церан, дӀа а сахь цу хенахь тасалош меттиг ма яри. Цаьрга хьаяхча, царна юкъахь документаш дара. Вай халкъ арадаккха деза аьлла, прямо яздина дацара. А иш арадаьккхачул тӀаьхьа цига шайн гӀазкхийн мотт бийш барш, гӀазкхийн Ӏамош хьан чу баккха деза аьлла. И документ хӀара иштта ду аьлла, Ӏахайна, вайн президент Дудаев Ӏахайна, хьан хӀара ду, вот мича арабоху, кхуза арабохуш, иштта хӀума ду кхара, хир ду кхара лелош дерг, кхара латтош дерг, кхуза даьлла, Ӏадина. ТӀаккха цул тӀаьхьа цаьрца къамел деш шайна, дӀа а схьа долчу шайна, царна юкъе арадолуш ду иза, вай хӀаллакдан деза олуш. Вай ду царна новкъа оцу Кавказехь, особенно Северный Кавказ, вай царна новкъа ду. ХӀунда аьлча важа къоманаша царна дуьхьал хьалагӀаьттина, царна дуьхьал тӀом беш дац цхьаъ. Цхьаъ дац, хьалха хилла бу, хьалха 800, 700 года. ХӀинца тӀаьхьарчу хенахь вай цара иш болуш дӀа а оьхуш, Дагестане, Кабарда, кхечанахь, со а лелла-кх цигахь, кхечанахь, иштта, иштта гӀуллакх, а, нам это не надо, зачем, шуна хӀунда оьшу къамелаш де. Вай уговаривать деш бара иш. Массо а хӀума бац, но царна юкъе а, оцу хӀуманна тӀехь дог леш нах ма барий цу хенахь. Хьан цуьйцуш йолу и Татарстан, Башкортостан, там, кхераш, и шиъ йоцур де. Кхин церан пачхьалкха и гӀуллакх айдина лелаш бац, и шиъ юхабевлла, юха а цу юкъе Ӏа а хайна, шайн гӀуллакх чекхдоккхуш Ӏийра. Цундела вай халкъ дуй, вай хӀунда цара новкъа? Вай гӀиллакх долу дела, вай яхь йолу дела, вай мотт, вай долу хӀума массо а хӀуманна вай хийца дина, царах, церан амалах вай дӀадерза лууш доцу дела. Вайн дайша вайна бовза дела. Вайн ворхӀе да, 18 йолу нана, 18 тӀолла волу да, воза а возуш, хьан мичара девлла а хууш ма ду вай. А вакхара дуьйцуш дерг и дӀа, бух дӀа а баьккхина, хьал шайн вот 200, 100 лет назад хилал, 1150, 170 лет ми ца даьллаш, массо лай хилла. Рабское там передел, и массо гӀазкхи мел болу лай хилла ма бу дукхахберш. Понятно. А цундела вайна и хила доцу хӀуманаш дуй, иза царах вай и дан гӀерташ бу уьш ала гӀерта со. Как свободные личности, гӀазкхи маттахь аьлча, свободные, достойные личности, они не любят, они любят только рабов в этой стране. И да, отлично. Цундела аьтту боху, цигахула дӀа а дахийтина, цигахула вай цигахь масса а агӀор тӀекхача меттиг а йоцуш, иштта дӀасадекъаделла, дӀадовлийта дуьнен тӀе. И ойла йолуш бу, оцу Россия долу Ӏедал иштта ду вайца. Иза оха арахь далехь, муха далехь вайна хаа дезаш ду. Цундела ду цаьрца вайца латтош дара. Иштта хӀума ду-кх, Аслан. Вай цу махкара даха гӀерташ коьртацара Ӏалашо иза ю-кх. Главная цель — изгнать наш народ вот так вот. Вуьйш вара вийна, остальное изгнать, шайгахь дӀавирзина, дӀаверзина, шайн амалш дӀадерзадой. Иштта хӀума ду-кх вайн дуьхьал лаьтташ дара. И вай массарна хаа деза. И это они делают под прикрытием любого, даже под прикрытием религии леладо. Да, да. Коммунизм, ислам, да, бен а яц, любой идея. Да. Вай ойла, нохчийн ойлан тӀера, нохчалла тӀера вай дӀадаха боху бу цара. Да, беш да. И хӀума хӀинца оцунах кхетта со, тӀаьхьарчу хенахь. ХӀинца цара гӀазкхаша вайн дуьхьал беш болу тӀом а, даже хӀинца и дуьнен чохь къовсам лаьтташ болу маршоний, диктатураний юкъахь бу и да болу, ша болу хилла болу эзар шаршкахь и къовсам. Да, да. ТӀаккха вайца, вайха лай бан гӀерта, шаьш санна кхетам болу, шаьш санна, шайн царна, шайн паччахьна муьтӀахь лай хила, лай дан гӀерташ бу уьш. ТӀаккха цаьрга цунах, Дала мукъ лахь, цунах гӀуллакх ца хуьлу церан, гӀуллакх хир а дац церан. Но тӀаккха кхеташ даьлча, ойла волавелча шайна, значит, цара беш болу тӀом а яд, вай оцу Нохь-пайхамаре тӀаьхьенах долу дела, вай видение свободный бух болуш, амма аллара бӀешераш, бӀе дай бойуш, вай 30 да бойуш долу дела вай. И хӀаллакдеш ду цара вай. ТӀаккха и тӀом цкъа а дӀа ца бала мегаш бу аьлла, цу тӀе ойла ве аса а. ТӀаккха, значит, дуьнен чохь нохчийн къам мел ду, Ӏийса-пайхамар валлалца, уьш, Ӏийса-пайхамар Нохь-пайхамаре тӀаьхьенах ву, к чему я пришёл, Мухьаммад-пайхамар Нохь-пайхамаре тӀаьхьенах ву, Муса-пайхамар ву, ИбрахӀим-пайхамар ву, шаберш Нохь-пайхамаре тӀаьхьенах хир болу, цуьнан цӀийнах нах бу-кх уьш. Ткъа вай Нохь-пайхамарехь далахь, и Ӏийса-пайхамар вайна хуьлуш ву. Вай массо а Адам-пайхамарах ду-кх хьадаьлла. Ду, ду. Ну, цунна нийса ве, но муха далахь, иза вай кера хӀуманаш дац. Вай нийсой, оьзданай, гӀиллакхай, Далах теша а тешаш, оха дуьнен тӀе дахарай, тӀаьхьа тӀедогӀучарна дӀа а дуьйцуш, долуш дара дӀа а волуш, вай Ӏар дуй, деба а дебаш, вайн долчу хӀуманна тӀехь Ӏар, и Ӏалашо хила еза вайн. Суна хьакхетарехь, иза ю, иштта и Ӏалашо йолуш яра, вай кхуллуш хилла, и паччахь кхуллучу хенахь иштта дара. Иза хаа деза. Да, со хӀун ала гӀерта, тӀаккха хӀинца вай оцу цхьана гӀаьскхашца доьзна ца хуьлу-кх иза, тӀаккха цхьа диктатура ю хӀинца, и Иран ю иза диктатура, и Северная Корея ю, Китай ю. И шаьш диктатураш ю, царна дуьхьал лаьтташ вай маршо лаьтташ долу вай ду. То есть хӀара даиманна хӀара хӀума латта дезаш ду-кх аьлла гӀерта со, нохчи вуй, и шен нохчалла, и лардан дезаш. Иштта хуьлу-кх и вай дӀадоло. ГӀаскхаш, только гӀаскхаш бу аьлла дац. Хьайн го ас, организация исламских государств церан хьалабевллаш буй, церан паччахь коьрта лаьтташ барш буй. Цара иштта ду. Хьала Хамас хьала бохьана, тӀом боьлчу хенахь, Путине, яккхарна тӀе бохьана, нохчий шо должны быть в составе России, вайн къамелаш деш. Окхара деш дерг хӀун ду, хӀара хӀун ду? Иране болчу маца тӀом боьлчу хьа а баьхкина, оха шун накъост дер ду, къайлаха накъост дер ду шаьш аьлла, цаца нах даьхкина цара. Шун къайлаха деш долу накъост хьуна ца деш, аша дуьхьал общий къамел деза аьлла, дӀабахийтира. Аша вай къайлаха къамел дер ду шаьш аьлла, ах вай бохк ма бохкуш. Вай сдать они хотели, массо а агӀор они бы могли сдать нас русским. Иштта хӀума ду-кх, Аслан. Да. Дала диканиг дойла кхунна, Хьаят. Дала мукъ лахь, массо а дика хир ду. Вай массарна кхетам коьртачу бусурбо, долчу хьолах вай кхетар ду. Иштта хӀума ду-кх. Ӏайла, вайша сахьт сов хан ю эфирехь волу тӀаккха, Ӏа ма-аллара, сахьтехь бен ца яхийтча, хьан ву со даимана. Да. ХӀунда дӀаеза вай шу, хьан кхин аьлла хӀума дац, а? Мегар ду шуна массарна, Дела реза хуьлда вай тахана хатта, оха Зубайригара цхьа хаттар дара, Ӏаяд. И хаттар далийтахьа соьга, и вопрос ло олу вай, и коьртачуьра дӀа а даьлла, виса вех ма билла, Зубайр. ШолгӀа хьуна хьала, нийса ца де ас. Так, интересно бу, аша Закаевн киншка еш йий, Курочкина рекламировать еш ю иза, начало украинской войны, гӀазкхийн маттахь ю кхуьнан яздина вопрос, да. Вы читали книгу Закаева, которую он и Курочкина рекламировали до начала украинской войны? Ну, их книжка написана на английском языке. Они его специально пишут на русском или чеченском не пишут, чтобы там наши люди очень многие перевели, многие вещи мы знаем. И там вот все возмущаются тем, что они там пишут. И себя Закаев выставляет, себя и еще одного там товарища, как его, Кутаева. Вот мы, говорит, основоположники чеченского государства. Вот это все там на их книжке написано, говорит. Только они это все делали, они всех наших людей обвиняют, в основном, так? Или где-то приплюсовывают себя к тем, что они являются такими большими деятелями. На самом деле такого положения не было и близко, очень далеко было им, вот, кто это написал книжку, быть до того уровня, который были тогда наши люди во власти и наши воины. Не то что, а Закаев сам там нигде особо не воевал, нигде, просто так вот, то там, то здесь, то тут. Он был один из тех, который говорил, я свидетель тому, когда Басаев шел в Дагестан, при мне он там, мы собрались, и президент, он там так возмущался, что надо пойти туда обязательно. Я брошу этот министерский пост, и я сам пойду туда, он говорит. Вот я свидетель тому. Я, значит, готов сложить это. А дело было в том, что здесь ничего особенного не было. Дело в том, что когда он это говорил, когда Басаев шел на эту, кажется, добровольную, как говорится, поход в Дагестан, то это было время 6 августа 99 года. Да, а да. К тому времени, уже 17 августа, на территории нашей Чеченской Республики Ичкерии были введены российские войска, и они уже и бомбили, и летали, и ночью пускали какие-то ночью парашюты, и как могли, что захват. Война с 17 июля 99 года началась. Да. Но мы 10 дней ждали и пытались с русскими договориться, чтобы они прекратили это. И когда мы поняли, что это не будет, тогда постановление вышло парламента, в котором 27-го года только, 27-го, значит, июля вышло это постановление. То есть 10 дней мы давали, значит, себе возможность, чтобы мирно решить этот вопрос. Мы когда поняли, вот 27 июля, есть даже документ, в котором сказано, что они нарушили все постановления и, значит, пришли к нам войной. Тогда принято. А Басаев пошел в Дагестан только 6 августа 99 года. Если даже по второму варианту, значит, то и то получается, что здесь сколько дней получается? 6, и здесь, значит, 10 дней. Ну, короче говоря, они уже здесь были, воевали, и потом садится, и я слышу, Ахмед Закаев заявлять: вот они эту провокацию совершили, они пошли туда, и надо быть какую-то совесть иметь, когда такие вещи говорит человек. Он и другие, да, им уже нет никакой совести, нам не нужна эта независимость или еще что-нибудь. Вот эти вещи говорят, и поэтому мы в этом отношении должны быть очень разборчивы. Мы говорили, и сейчас даже говорим, и этой команде Закаева: откажитесь от этого, вернитесь в конституционное поле, Давайте, значит, вместе здесь будем решать вопрос на основе нашей Конституции. Нет, они не хотят, они не будут. У них там есть свои, как говорят, прикрепленные средства массовой информации, радио и телевидение, и с ними они везде ездят и занимаются этими делами. Это останется в истории. Истории. А история, она такая штука, это реальность. Сейчас она записывается, она есть в документах, она есть видеоролик, везде это есть. Раньше, которые были вот истории, вот, которые были еще, скажем, царское время, позже, если там были какие-то предатели, мы слышали про них чуть-чуть там, кто, что и как, не знали. А сейчас вот на ладони вот эти документы, они этим занимаются. Вот что это такое. Баркалла, Дела реза хуьлда. Укх тӀехь дӀаерзайо вай стрим. Давай. Шун массарна Дела реза хуьлда, вежарий, йижарий, укх чохь язъеш долчара, массарна Дела реза хуьлда шун, Дала сагӀа дойла аша деш дерг, динарг, Дела реза хуьлда. Бисарион Гугушвили, гамарджоба, генацвали. Бисарион к нам зашёл тоже. Да, спасибо, привет ему. Привет. Привет вам, Бисарион. Ну, он слышит, видит. На этом тогда наш стрим заканчивается. Всем спасибо. Массарна баркалла, Дела реза хуьлда. Аят. Хорошо. Аликивай. Да, да, да. Аликивай.